Róży Rożetu jesteście Państwo zeszli. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim gościom, którzy zaszczycili swoją obecnością naszą organizację, jaką jest Stowarzyszenie Łemkowskim Śladem i postanowili być dzisiejszego wieczoru z nami. Przed Państwem zaraz wystąpi chór z Legnicy, zaraz ich tutaj poproszę, ale na ich prośbę i naszą również prosimy o wyciszenie telefonów na czas koncertu, prosimy o takie zasłuchanie się. Jak to kiedyś mój bliski znajomy powiedział, że jak Łemkowie zapraszają, to u nich i dla ciała, i dla ducha. Dzisiaj będzie najpierw dla ducha, a później zaprosimy Państwa na uciechę cielesną. Także do naszego stołu zaprosimy po koncercie, a teraz bardzo prosimy o wysłuchanie zawodowstwa i mistrzostwa w wykonaniu chóru Nobis, który bardzo serdecznie zapraszam. Witamy Państwa na dzisiejszym koncercie kolęd i pastorałek. Jesteśmy grupą przyjaciół, którym ciągle w duszy gra. Śpiewamy utwory sakralne, w tym cerkiewne. Mamy w repertuarze muzykę polifoniczną, ale lubimy również folklor, no i oczywiście kolędy. Tak, śpiewać kochamy, ale fałszować nam nie wolno. Naszą mentorką duchową, dyrygentką i ogólnie osobą, która wszystko słyszy za dobrze i z całym wdziękiem zaprowadza porządek w naszym śpiewie, jest Karolina Wróblewska-Borowska. Chcielibyśmy Państwa dziś zaprosić w podróż po tradycjach świątecznych oraz oczywiście po świecie tradycji świętowania i śpiewania kolęd. Któż z nas nie kultywuje tradycji? Choć często uchodzą one za ludowe obrządki bądź zwykłe zabobony i nie mają często nic wspólnego z przeżywaniem świąt Bożego Narodzenia. W dzień Wigilii nie wpuszcza się na wszelki wypadek przysłowiowej baby do domu, co by pecha nie przyniosła na Nowy Rok. Dostatek czy też zdrowie mają zagwarantować w Nowym Roku rozsypywanie pszenicy po kątach, łuska karpia schowana do portfela, czy też symboliczne obmywanie się zimną wodą z pieniędzmi oraz przed świętą wieczerzą. Nie wolno zapominać o zaświeconej świecy, dzieleniu się opłatkiem, sianku pod obrusem, dodatkowym nakryciu przy stole oraz 12 potrawach.
Łyżkę i widelec warto związać słomą, co by się rodzina kupy trzymała i co by się bydło nie rozchodziło. Niektóre obrzędy związane z Bożym Narodzeniem miały charakter regionalny. Na wsiach panny do wzięcia mogły sobie wywróżyć za mąż pójście, wyciągając spod obrusa brązowe źdźbło trawy. Inne zaś dowiadywały się o prawdopodobieństwie wyjścia za mąż, gdy zerwana w dzień świętej Barbary gałązka wiśni zakwitła w dzień Wigilii. Święta nagminnie płatano figle. Zatarasowany wjazd do gospodarstwa pługiem czy bronami, kradzież furtki lub bramy, zamalowanie okien wapnem lub sadzą to typowe psikusy na szczęście. Żeby się dowiedzieć, co nadejdzie w przyszłym roku, najlepiej było wsadzić łyżkę w kutię, zamieszać, a potem wyrzucić ją jak najwyżej. Przykleiła się do sufitu? Będzie urodzaj. Odpadła? No cóż, trochę sprzątania. Nie bez znaczenia jest również kolejność śpiewania kolęd. Każdą pasterkę rozpoczyna jedna z najpopularniejszych kolęd wśród nocnej ciszy. Dlatego zaprezentowaliśmy ją na początku. Poza tym w pierwszej części koncertu zaprezentujemy kolędy. Pasterze mili, Dziecina mała, Mizerna cicha oraz Dzisiaj Betlejem. Zapraszamy. Jezusa narodzony.
Wyznawcy obrządku prawosławnego i grekokatolickiego obchodzą Boże Narodzenie również nie tylko z poszanowaniem sakrum. Świadomi tożsamości bardzo pieczołowicie kultywują tradycję. Przed wieczerzą głowa rodziny obdziela gości prosforą, a następnie czosnkiem, solą i chlebem, aby być czesnym, czyli uczciwym. Święta Wieczeria albo Weleja, bo tak nazywa się Wigilię, była od dawien dawna przepełniona ludową symboliką. Gospodarz przynosił do izby snop żyta, zwany diduchem, który miał przynieść urodzaj w nowym roku. Obok świętych ikon wieszano pająki, czyli pawłuky, z kolorowego papieru, a na stole wśród potraw stał żurek przyrządzany z zakwasu owsianego, zwany kysylycią. Podczas Wigilii nie może dziś zabraknąć kolęd, których strofy są nacechowane elementami słownictwa ludzi wywodzących się z terenów zamieszkiwanych przez etniczne grupy Rusinów przed akcją Wisła. Dziś zaprezentujemy kilka z nich. Nowa Radistała, Nes Pojuszcze, Szczedryk, Spyj Suse Spyj, a poza tym zaśpiewałam w języku niemieckim Es ist ein Rosentsprungen oraz Stille Nacht, czyli Cichą Noc. A także w języku rumuńskim usłyszymy La Vitlem Colon Jos.
Wyjątkowymi gośćmi byli kolędnicy, wysłannicy innego świata. Stąd brało się wśród nich tyle magicznych postaci. Śmierć, koza, maszkara, dziady, tur. Dzięki nim można było udobruchać tamten świat. Troszkę go przekupić podarkami, zapewnić sobie ochronę i przychylność. Dlatego kolędnikom wolno było dokazywać, ile wlezie. Diabeł mógł skakać po meblach, dziad bić różańcem. Ganianie panien czy podkradanie jadła uchodziło płazem. Na wsi często trąbiono na ligawkach, bazunach czy trąbitach, czyli trąbach, które kojarzono z trąbami obwieszczającymi sąd ostateczny. Śpiewano przy tym kolędy i pastorałki, w których przewijały się postaci z szopek. Pasterze, trzej królowie czy też anieli. Zapraszamy do posłuchania niektórych z nich. Są to Z nieba wysokiego, Zaśnij dziecino, Do szopy hej pasterze, a zakończymy dziś nasz koncert kolędą Gdy się Chrystus rodzi. Thank you.
Serdecznie dziękujemy. No tyle było dla ducha, drodzy goście. Drodzy moi goście, nasi serdeczni goście. W roli gospodyni stawiam dopiero malutkie kroki, także proszę serdecznie o wybaczenie błędów, które popełnię jeszcze nie raz. Dlatego chciałabym serdecznie przywitać i podziękować za przyjęcie naszego zaproszenia. Witamy serdecznie starostę polkowickiego, pana Kamila Ciupaka. Przewodniczącą Rady Gminy, panią Ewę Flak. Wiceprzewodniczącą, panią Dominikę Szkudło. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za tak gremialne przybycie na naszą dzisiejszą uroczystość, nasze spotkanie, naszą integrację. Nasza organizacja jest młodziutka, gdyż raczkujemy dopiero od roku, ale jeżeli tak gremialnie przyjęliście Państwo nasze zaproszenie, to jest dla nas oznaka, że warto było i że warto się starać i życzymy sobie, żeby coraz więcej takich spotkań było. Zatem bardzo serdecznie dziękuję. Zanim zaproszę Państwa do naszych tutaj pachnących pyszności, chciałabym podziękować bardzo serdecznie wszystkim osobom, które się do tego stołu przyczyniły, które coś ze sobą przyniosły. Nikt nie odmówił mi pomocy wszelakiej, zatem bardzo serdecznie dziękuję. A słowo proszę o zabranie pana starostę. Dobry wieczór Państwu. Spotykać się, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, jak najbardziej trzeba, w czasach streamingowych telewizji, Facebooków i innych wynalazków. Dlatego dziękuję organizatorom za to spotkanie. Zwłaszcza za spotkanie związane z podtrzymywaniem tradycji. Naszej tradycji, którą musimy chronić też przed zalewem wielkich międzynarodowych korporacji, które chcą nam wmówić, że jeżeli będziemy tradycyjni, to nie będziemy nowocześni, tak jakby się to niektórym wydawało. Dlatego dziękuję. Dziękuję Wam wszystkim, którzy tu jesteście. Dziękuję organizatorom za to spotkanie. A z okazji zbliżających się szybciej lub trochę później świąt Narodzenia Pana życzę Wam wszystkim tu zgromadzonym wszystkiego najlepszego. Dużo tego powszechnego zdrowia, bo bardzo często gonimy za wieloma sprawami, a na końcu okazuje się, że to zdrowie jest najważniejsze. Dużo zdrowia, dużo miłości, żebyśmy się spotykali nie tylko przy rodzinnym stole z osobami kochającymi, kochanymi. Wszystkiego najlepszego i niech Bóg błogosławi. Bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszamy do naszego poczęstunku. A więc teraz rozmawiajmy, bądźmy ze sobą. I jeszcze raz ogromne podziękowanie dla chóru. Dziękujemy pięknie. Zapraszam. God.